Традицианы ишаԥу еиԥш, сынтәатәи аныҳәа Лыхнашҭа иалагеит аҽыбӷаҟазацәа рпарад ала. Нас Лыхны ақыҭа ахадара ахыбра абарҵа аҟынтә аныҳәа иалахәхарц иааиз рҿаԥхьа имҩаԥган, ус уҳәар ҟалозар, аофициалтә хәҭа. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылан аныҳәа аԥшәмацәа, лхаа, асасцәа. Аныҳәа зхы алазырхәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Ари аныҳәа ду, анхаҩы иныҳәа ду иҭагӡаны гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, ас еиԥш иҟоу традициа ду змоу аԥсуа қыҭаҿы имҩаԥысуа анхаҩы изку аныҳәа. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл еиқәырханы иаазго анхаҩы имахәҿоуп, иџьабаауп. Убас иҟан аибашьра ахлымӡаах ҳанҭагылаз аамҭазгьы. Анхаҩы иааирԥшыз афырхаҵара иабзоураны ҳажәлар амла иамкит, ахьҭа иамкит. Сгәы иаанагон, ҳара ҳԥеиԥш ҳазхәыцуазар, аԥхьаӡа иргыланы анхаҩы иҭагылазаашьа азхәыцра аҭахуп ҳәа. Ижәдыруан, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шаԥҵоу. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны аҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирызҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагон, ари даара цхыраагӡа дууп ҳанхаҩцәа, ҳанхаҩы ҳқыҭа аиқәырхара азҵааразы. Ҳқыҭа аиқәырхара уи баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхоит ҳбызшәа, еиқәхоит ҳажәлар. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭаат. Анаҩс ажәа иаԥсахуан «Ашәа, ашәа» акәашара. Иахьа ҳахьгылоу иԥшьоу аҭыԥ Лыхнашҭа, аԥсуа иҿахәаҳәарҭа, аԥсуа дыҟамзаап ҳазҵаара анықәгыло, ҳажәабацәа иааганы ҭоурыхла нахьхьынтә аахижьҭеи ирҳәоз ражәа ахьамеизоз аҭыԥаҿ ҳгылоуп. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Егры инаркны Ԥсоунӡа иахьа абра иаҳзааиз. Абри иԥшьоу ашҭаҿы еиқәшәаз зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, ҽааны уажәааны ишәыцым ауаа шәыцло, азҳара ҟало, аиҵыҵра ҟало, абзиа абаҟоу анырҳәо, аԥсуа иашҭаҿы иҟоуп рҳәо, пату еиқәҵала есқьынагьы ҳаԥсуара ҳазныҟәо, ҳаламыс ҳазныҟәо, ҳауаҩра ҳазныҟәо, аҭагылазаашьа ҳауратә Анцәа ду ҳҟаиҵаратәы иҟалааит. Аныҳәа рхы аладырхәит Очамчыра араион аделегациа ҭбаа. Иахьа анхаҩцәа рахь схы рҳәан исҳәар сҭахуп, знапы злаку, аџьабаа ирбо, ҽаҩра иаадрыхуа, аҿамаҿа рнапы иқәыргыланы иахьа абра иаадырԥшуа, убри абзиарақәа рзыҳәан, ачарақәа рзыҳәан, аныҳәақәа рзыҳәан инырхуа абри Анцәа аҭагылазаашьа ҟаиҵааит. Ҳара Кәтол ақыҭа аҟынтә иааиз аинтеллигенциа Кәтол иналархәны, Кәтол инхо ажәлар, убри аҩыза ажәабжь бзиа шәзааҳгеит. Жәытәнатә иҟан аиашьара ҳабжьан Кәтолааи Лыхнааи. Убри аибашьра ихырҟьаны, нас егьырҭ аусқәа ирхырҟьаны, хәыҷык ирхашҭшәа иҟан, аха абри ҿыцны иҳариашарц, аиашьара ҿыцны иҳабжьаҳҵарц, убри аҩыза ҳалацәажәеит ҳара ахадацәа, нас араион ахадацәа, Очамчыреи Гәдоуҭеи аиҳабацәа, убри аҩыза еибаҳҳәеит, аиашьара ҿыцны Лыхни Кәтоли иҳабжьаҳҵоит ҳәа, ишьақәҳаргылоит ҳәа. Сара Кәтолаа рыхьӡала 1958 десяҭына зҵазкуа адгьыл 500 ҭӡы ахьықәынхо, 2000 ауааԥсыра 162 жәла иахьеицынхо рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Кәтолаа ҳара иҳамоуп агерб, абарҭ аҩбагьы аамҭаз Лыхнашҭаҿы иазынҳажьыртә. ҳҭахуп. Аныҳәа официалтә хәҭа ашьҭахь Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи асасцәеи рымҩа хан Лыхнашҭа игылаз араион ақыҭақәа зегьы Афон Ҿыци рашҭақәа рахь. Уаҟа аҿамаҿа агьама рбон, еиқәныҳәон. Ахаангьы ҳмилаҭ рлахьынҵа ахьырӡбоз ақыҭа, ианцәа сеиҳәоит, иаҵагылоу ҳауаажәлар аҿар аизҳара рыманы, аихаҵгылара рыманы, абзиабара рыманы, абас Анцәа иҟаиҵалааит, ҽаанбзиала шәнеи. Наџьнатә аахыс ҳажәлар еиқәырханы иаазго анхаҩоуп, анхаҩы имахәҿоуп. Убри анхаҩы имахәҿы абџьабаа иацу бзабааны ҳажәлар ирԥыло Анцәа иҟаиҵааит, шәныҳәазааит, еибашьра Анцәа иҟоумҵан, аамҭа бзиа Анцәа иҟаҵы, анхаҩы зегьы аамҭа бзиа ҟало, аполитика аамҭа бзиа ҟало, ҳажәлар рзы аамҭа бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, шәаладаҳәазааит, аԥсуа иҭахыҟазаалакгьы Анцәа иҭоумырхан. Аныҳәа рхы аладырхәит Гәдоуҭа араион аерман қыҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Урҭгьы рмилаҭтә ҟазара ирчеиџьыкеит, дырбон асасцәа. У нас общий праздник был и есть. Это я был, мне сейчас 50. Когда-то нам было по 10 лет. Мы этот праздник помним, и до сегодняшнего дня она проходит. Ашьыбжьон иназааигәахоз ақәаура ишалагазгьы, амшцәгьа иалнамыршеит аныҳәатә гәалаҟазаара аларҟәра. Уажәы ижәбо Оҭҳара ақыҭауаа рашҭа ауп. Аҭынчра иреиҳау ыҟаӡам, агәабзиара, аҿиара, Аԥсны аиӷьтәра, азҳара ду ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз инаркны шьапыла ҳаауан Оҭҳарантәи. Иааҩҵәаны ҳаауан, абри аҽқәа рҩба аабон, ҳгәырӷьон. Абри иҳамаз иахьагьы сгәы зыблуеит Лыхнашҭа. Иахьа шьапыла акәзаргьы, Оҭҳарантәи Гагратә шьапыла саауеит убасҟаара, ҳџьабаа бзиабабараны иҟоуп. Сара Анцәа ду сиҳәоит, ҳауаажәлар Анцәа дырхылаԥшааит, инапы рыгымзааит, ҳаҭырла пату еиқәҵаны ҳныҟәеибагоу Анцәа иҟаиҵааит, ҳабзиоуп, аӡәи-аӡәи ҳаҳаҭыр еибабаны, ԥсышәала ҳныҟәигар ԥсуаҵас, аӡәгьы дҳаиааиуеит ҳәа сгәы иаанагом. Амш егьа ибзиамзаргьы, ҳауаажәлар абри еизеит Лыхнашҭа. Аамҭа убас еиԥш Анцәа ириҭалааит, ақәагьы леиуам, ажәларгьы еизаны, еинҟьаны еицыкәашо Анцәа иҟаиҵааит. Лыхнашҭа ажәлар еизаны, 50, 40 нызқь еизаны, рхақәиҭразы ихықәԥоз аӷьараҳәа рыбжьы хгоз акәын. Иара убас иагьыҟалеит, ашьа каҭәеит акәымзар, Ҳаԥсны, ҳаԥсуа жәлар ишаԥшәымац рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп. Владислав Арӡынба иԥсы сакәыхшоуп, раԥхьа дгыланы Ҳаԥсны еиқәирхеит, ҳажәлар еиқәирхеит, иахьа ихьԥшым аҳәынҭқарра ҳамоуп. Пату ақәҵаны, амҩаԥгашьа, аихаҳашьа Анцәа ҳақәиршәааит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Абарҭ аԥсуаа иныҟәыргоуп, иныҟәгатәу ҳәа убри аамҭак ҟало шәахаан, ҳахаан иаҳбо Анцәа иҟаиҵааит. Амш аамиза ыҟоу ицоит, Анцәа иҳаиҭаз ҳа иҳамоуп. Аха ҳара ҳаԥсуара, ҳқьабз абри иамоу аҭоурых, ҳара амш ҳахнаго, амш анеилго абри ҳнаскьаганы ацәҳәара ҳҭо ус ҟалаӡом. Иара ианаамҭоу, иара ҟаҵатәуп. Аԥсны иахьа иаҳбо абзиара Анцәа иаҳаирбалааит. Амин, Анцәа. Иҟалааит убас еиԥш амши аҵхи ҳа ҳзы шаҟа ибзиоу аҟара, ҳаԥсадгьыл азы, ҳауаажәлар рзы, ҳҭоурых азы ибзиан ҳәа абас Анцәа ҳҟаиҵааит. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, аҳәынҭқарра ахада ицу, Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны абыргцәа рхеилак, шәара шәызегьы шәыԥсҭазаараҿы иаҭаху аус анышәҳәо, иаҭаху абри иоуп, иҟаҵатәу абри иоуп, агәырӷьара ҳамоуп, аԥсҭазаара ҳамоуп, ҳусқәа шԥеиқәшәа ҳәа абас иаҳҳәо, Лыхнашҭа аибашьра анцоз шықәсык аҟара иаахыԥазаргьы, есышықәса иҟаҳҵо агәалаҟара бзиа ҳаманы аԥсҭазаара ду ҳзацны Анцәа иҟаиҵааит. Ашьыбжьышьҭахь ҽааны уажәааны ҽаанбзиала ҳәа еибыҳәо еиԥырҵит саси ԥшәымеи. Ҽаанбзиала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.